Eratosthenes agus Imlíne an down. Fadó cred rins díní go raibh dam chlóric. Ach bhí is ag na Gréigi orsa gur sféar bhí ann. I meas na Gréigach iontóg sin bhí fardamh ainm Eratosthenes, go beag na 2003 bliain ó hin. Fuair sé post-tábhachtach mar príomh-leabharlannaí i leabharlann cathair Alastair san Éigipt. Bhí sem aige I cholathabhairt. Mathematic, falsiúnacht, star, tíreolaíocht, ólaíocht, scríb sé filiacht fiú. Bhuaila sé scéal simú faoi áit dar bannam saín I deisceart na Éigipte. Ag meán le an lás fuidir den bliain bhí a gréindíreachas ciúin saín. Ní raibh scála feiceáil agus bhí solas na Gréine ag lonra bhonn tubair isce. Ag tháinig sé go raibh scáhanna le feiceáil ag an am sin I cara Alastair. Hiag sé go bhféadfaidh sé seo a úsáid le Imlíne an down a thós. Bhí is ag a céthó fada is a bhí sé idir saín agus cathair Alastair. D'aibrigh sé amach cén uileann a rinne scá na Gréine I cathair Alastair. Thart seach céim, nó haon thar chuige de circle. Bhí sin chum leis an uileann idir an dá áit I lár an domhain. Mar sin, dullar sé an fád fá chuige agus bhór sé an meastachán le haghaidh Imlíne an down. Thugraí muid féin é seo triail amach le cabhair ó pháistí sa Gréig. Seo bunscoil Katastari in Zakynthos na Gréige. Dúirmuid thu fád an scá a rinne bata méadar a thós. Dúradh ag am nón áitiúil bhí an scá 3 cm. Tugann sin uileann de 60.7 céim. An lá céine rinne muid álaí I Gaelscoil Riabhach. I mála le go réig ag am nón áitiúil, bhí scá de 61 cm an. Tugann sin uileann de 31.4 céim. D'aibrigh muid amach go bhfuil balla le go réag 1,790.4 km ó thuaidh ó Katastari. An sin fuairmuid an difríocht idir an gá uileann. Sin 40.7 céim. Mar sin tá 40.7 céim de Imlíne an down chum le 1,790.4 km. Tá 360 céim I ccirce go iomlán. Mar sin, rinne muid meastachán de 4,863 km le haghaidh Imlíne an down. Agus is é Imlíne an down in na riire ná 4,075 km. Bhí muid níos lú ná 5 faoin gcéad amach. Gur a maithe gimplinn ar chuir just a Gréig